di na singkop di pangkataion martonga ni bagas. Asa uju hami di umpat ni amang dohot sangkap ni uju. Asa tauduti angka pangkataion na uli. Bapa boha damang ma jolo mungka harbangan. Alana nunga lulu-lulu hami na mardongan sahuta. Lumobi ma di dongan tubu ni dongan sahuta nami on. Nang di pagogoonna. Mauliate ma di Tuhan. Nunga jumpa na niluluan, dapot na jinalahan. Ai pat ni gaja tu pat ni hoar. Anak ni raja dohot amangborungku, pinompar ni na boi. Hami pe martangiang ma tu Amanta Debata di las ni roha nami. Di haroromuna naung barita na uli martonga ni bagas nami, naung diparaja hamuna hape boru nami di tonga ni bagas nami. Nuaeng pe amang raja bolon, paborhat damang ma jumolo buka harbangan. Semangat sahabat. Ya. Jadi songon on do raja ni dongan sahuta. Alana di dongan sahuta nami on, holan tu kantor polisi nama na so sahat. Pamoruon ni nasida, borat do dua di. Sampai ujung non, goarna, ulang jatuh, tapi kan. Berarti ma, gabe mandata horas, pamoruon ni dongan sahuta ni, di dongan sahuta. Harbangan na data, data, data. Sada do harbangan, sada do balatuk. Jadi, tung pe sada be hasahatan na suka harbangan i, las ma rohamu raja ni dongan sahuta nami. Jadi, songon on do raja bolon, dang i do, dang apala sigatan nami, maksudhu songon on, hurang do sagatna molo marsisaritaan. Alana lumobi di hami na mardongan sahuta. Dohot di dongan sahuta nami on, tu dongan tubuna, ai hamu na tua na jolo tubu i do na mandok anak mardongan tubu. Ia anggo hami do na mardongan sahuta, ba, sisada anak sisada boru do hami. Jadi mauliate. Uju ma tu sangke uju i pasada. Ai, di parboru do, baen na huruf, tidak ada. Ya, ketua, kembali. Dan nasional juga, di kemarin institusi, jadi, apa lagi itu? Jadi, kan personil do, amangboru. Nah. Harbangan ma di dongan sahuta, tasakki itu ma. Iya, kan sini, Tuan. Tema, jalan, Pak. Iya. Las ma roha ibadah. Dongan tubuna. Jadi mauliate ma raja bolon. Suang songon i ma nang di hamuna suhut bolon. Nangkiningan nunga diandoshon barita panggabean parhorasan. Jadi sian hami dongan sahutamuna. Dohonon ma songon nidok ni na tua-tua, pitu ma lilinta paualu jugiana. Nga uli di pinta, naeng ro ma raja ni pamoruonta na mamboan ajunta. Denggan ma hatahon damang jala gok ma sai. Pasahat ma tu suhut bolon. Jadi, patorang so talanjut tu pangkataionta. Di hamuna boru nami. Padalan hamu ma angka na olo sipadalanmuna, angka kopi, angka teh manis, angka dia. Jadi, sambil mardalan ate, mulak tu pudi hita saotik, nang pe na madung kesepakatan di hita di hasadaon rohanta. Anggo di bagasan tingki on, apala marsirenggetan hita. Ate, olo mau pe nuaeng na laho mangkatahon hatanta tu raja ni amangborunta, sisada hata ma hita ate. Gabe jala horas. Oke, ate gabe jala horas. Molo adong kopi, boan hamuna kopi. Kan sai sude teh manis. Horas, horas ma hamu na gabe. Tongtong hita tama mandok mauliate tu Amanta Debata pardenggan basa i. na boi hita maripason di bagasan, maripason las ni roha di bagasan tingki on. Jadi songon i ma amangboru. Angka di siabatan kota i, sai jolo binangan ninna, sai jolo binangan, baru pe asa sidungkun. Jadi sonari pe amangboru, di naung bosur hami mangan indahan na las dohot so buas nami minum aek sitiotio. Jala tung mansai jagar hami marhite sipanganon na marjuhut na marmiakmiak naung pinasahatmuna tu hami. Laos marhite i ma amangboru, nunga tung mansai las tutu rohanami. Asa anggiat ma tutu songon didok ni natuatua, pamoruon na sibaju daging, saudara tu bohi, sipendek pailele ma tong sipaneang holiholi. Asa dohonon jungkun bangun na marhalto na tibu di robean, horas hami saluhutna na mangkalashon laos martamba di hamuna amangborunami na patupahon. Asa dohononnami ma jumpang songon na natuatua, asa dia ma ninna laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna, tangkas ma amangboru na laho marboa. Gabe ma tutu angkup na horas. Manise ma raja ni hulahula nami, Sintua raja i, raja nami, alai tung manang boni, ganda ma tung manang boni, asa adong sogot tu angka ari-ari na ro. Jala sian on baen hami malaho hamu. Sada ma tutu. Marusnya gede. Mari. Olo na. Olo. Sebelum Simpang Walu. Oh, mantong. Simpang Walu namanya. Hah? Sebelum Simpang Walu adong Simpang Dua kan? Simpang Tolu i. Oh. Ndang, maksudnya kan. Nah, pas Simpang Walu adong do tong, na boru do i. Na boru do i. Ari Tonang do i. Oh, molo itu na. Nah, Sinaga. Oh, do pecah belah. Olo. Sarupa ma itu. Kakak ada situ. Sandre. Kakak nami. Martambor ma tong mulaut sekali. Kalau kakak di kan bau. Kalau mirip itu be. Bau. Titoan. Oh, Titoan mirip, mirip. Tangkas ma hita uju Purba, tangkas ma hita Purba. Tangkas ma hita on maduma, tangkas ma hita on di angka na mamora. Sitangkas na uli, sitangkas na denggan i amangboru, tangkas ma hata on. Gabe ma, pinoras, pinoras ma. Oh. Tingki ya, ada pe tong halak i, gaja tunggal. Martiga-tiga do ra tingki mungkin, nah. Oh. Di bulan-bulan na salpu. Ruangan nami na tadi. Ya, HKBP-nya tetap lagi tinggal. Oh, memang. Samping gini. Iya, dong. Gabe do parsinabot na otik, gabe nang parsinabot na balga, tipu saunga. Olo, jadi didok nasida, disi ma langsung sombaon na inna. Alana uti, kan, emang na boha pe, ianggo ompunta na jolo, nunga ditarishon be i, molo marhulahula somba. Marboru elek. Ndang i do, alai molo didok amangborunta nangkin i, ia i ma na raja bolon. Holan sahat hamu hu jalo hami, dipasahat hamu siborngbolongmuna. Ba, patotoonta do, borumu parumaen nami, anak nami helamuna, manang na songon dia be. Ro do gantung ni molo tong inna nangkin i kan, denggan alusi. Jadi, alana molo songon hata ni suhut nangkin i, ai lomo bisa mamboru, do, apa manonton hita sude inna, sai na marhutis hamu. Jadi, binoto goar ni bao, tongka dohonon, alai molo mambaen ubatna, dohonon do goar ni bao i, asa Malu, malu badan. Jadi tong tangkas-tangkas level. Unang bingung hami. Alana ihuthonon nami do. Ala sisada boru hita. Jadi, enak singkop dope dongan sahuta pangkataion nami do. Molo singkop annon kan, hatahonon nami do. Jadi, tarsongon i ma molo. Di na patortor parumaen, pas isi ma hami ro, ia tung na marmeme parumaen, tarsongon i do paduan. Jadi, balik hita. Na mardongan tubu ate. Molo nga pala labi do angka raja ni pamoruon, ba, tarsongon i do ate. Jadi, langsung ma i. Jadi mauliate ma amang boru. Alai tung songon dia pe haroro nami, amang boru. Adong do iba mambaen. Adong do iba mambaen. Adong do iba mambaen. Jadi songon i ma di hamuna hulahula i raja i Sinaga, nang di na mardongan sahuta hita. Ala adong do pangidoan ni amang boru nami. Di na laho patortor parumaen nasida. Ai songon gantina marende do iba. Marende parumaen. Tong do manumpang. Lumobi ma di jolo nami Sinaga. Jadi. Di naung pinudumuna i, nunga tung sone hutangihon hami. Alai molo sian hami hulahulamuna marga Sinaga. Tangkas songon na binotomuna, ianggo di hami hulahulamuna marga Sinaga, ndang hupamasa hami be ianggo na marmeme. Alai di naung denggan dos ni lahimuna na marhulahula marboru, hami pe ndang diadohon nami. Alai di angka ari na pinudu ni raja ni pamoruonmu annon di hari an, molo sian hami hulahulamuna marga Sinaga, molo tung pe so maju hami, so tung dia rohamu. Molo tung pe manang angka bapakku annon angka sitangkasan na maju, ba las ma roha ni hamu angka amangboru nami. Songon i ma sidohonon nami. Kan ada masa. Udah, gua lama. Jadi, sebenarnya kalau itu semua dia pe harapan di dalam Indonesia. Jadi, namanya apa sih, Om? Video. Video. Jadi, mauliate ma tu Silaen. Silaen. Tarlobi di hita na songon dia partingkian on di naung patar taulahon di angka las ni roha na songon bulan ni ari on. I ma marhitehite boru sian Tulang di Balas on di naung marsangkap laho mambuka pardongansaripeon di Huta Kandis. Pas marhite i nunga tutu patar saluhutna nangkin. Mas marhata, hata suhut ni anak dohot suhut boru. Alani i pe boi do hubereng hami sian hami dongan sahuta. Denggan do boi masipairiran hami. Alani do sian hami dongan sahuta, mauliate do. Anggiat ma tong di rohanta i, di bagus. Debata tu hata na tutu mandokkon tentang bagaimana Debata terus kedua. Arimu ma gabe na marhulahula boru, ala tangkas do hamu marhulahula boru. Ima tutu. Mauliate ma Tuhanta, las ma hita on. Sahat ma tutu. Sahat ma tutu di partingkian, tu partingkian, las ma hita on sebelum huhut hami ima tu botoon, pos roha nami, na sian tangan hita. Asa anggiat dapot songon hata na tutu mandokkon. Binsar ma mata ni ari, kontak ma mata ni bulan. Iur ma tong songon bota ni bulan, binsar songon bota ni gara. Di na laho sian Tuhanta, sipasomhonta pe, tong bulan tu na ulu. Sai horas ma hita saluhutna. Hita na marhulahula boru, nang angka na marhulahula sahuta pe. Ima pangidoan Tuhanta Debata, las ma hita on. Asa ingot hita di angka na huhatai, di angka na huhatai. Marhite on tutu, asa anggiat nian tutu Amanta Debata sangkap ni rohanta. Nang hita saluhutna, na laho mandohoti angka ulaon i, boi na dipasu-pasu hita tutu na di ari on. Alani pe, asa rap mandok ma hita di ingot-ingot tolu hali, asa ingot rohanta, ingot na tondinta tutu na di ari on. Ingot, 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 ingot. Horas ma hita saluhutna. Horas.